Narang nunggu man kana mungkin Barkur Catholic Church borok bo thane bisirok ni Christmas rwgui panda khaima hai taklai borok khai tongo main program to pai thangka diboni je panda to pai kha tabo sarini khasuma panda chengnai tai norok nanya di borok bake sajoka fanano selafano salmarung mo tebo bake sajoka sanga bisa nailen pharikan amuk tamnok sagar kisa amke meranok meranok na sab tongbai ro kasa madani to sini subra jisu heda gana gine borke jisu ase mani abo phunu kata acha abo jeu tamsirane mera munuk sane rong songi phani rokda sini baptist rong bon kisi ferlayo fiaba kaitor khulomlai bhaisi te kuno ya mono gwal nok no sini jisu asa jawo bedleh ni gwal nok ni sengre samor khna mani abun tamo yake se photo session khaina hanu nai belon ro khai ke amke selfie point Asa tini to sini jisu Kristus ase man sal belai sal kotor te tongthok nai sal omai sal kotor ba sal kaham rogo ba tongthok ni salo nang sin tipra haste ba sinu hayung ni borno tamu kok kasana musong kisa kasad tini to sini bagi to boro din belai din kaham din kotor ke jotono mane ani message as omono je jotono kaham tongthum tongthoke tongthum anondoke tongthum dinin dino joto kisu seng walai suglai beba pogui seng thangsake seng tini jotono kha thangsake tongthui tongna nango o omte dino kaham jese kahamungo o hania saya beba sitra tomung rogno khibi kaham tomung rogo seng tongnani bagine seng kaitun thani sorna ponnongo abono suima jaga seng kaham serenglayo hai diga tini Christmas ni salo o salo rwgui jotono kaham tongthum jotono chibai ya pharo jotono khulmung ya pharo jotono kaham kireke tongbai di hamba